Сурату Къурайш. Сура Къурайш. Внимание обратите, укхаза лам дац. Суратул ала дезаш дац укхаза. Сурату Къурайш. Сура Къурайш. 106-я. Укхаза латтараш, укх чу масса аят да аьнна, из. ЦаӀ, шиъ, кхоъ, диъ ма дий, тӀаккха аят четыре, четыре аята. بسم الله الرحمن الرحيم. Ли, и. Ер лам, ер алиф ма дий, тӀаккха укхун хьамзат латт, и латт укхаза. Цун тӀехьа я латт, ударени ю. لإيلاف. Укхаза ла долча ударени. لإيلاف قريش. Къурайшин ма дий из. Перед точкой ш, укхун сукун ду вай. Укхун хьалха латташ дола я тоже сукуном, из именно я можно удлинять на два, четыре или шесть. Но без ударения, из алаш Къурайш аьнна. Цо соцур Къурайш аьнна. Из вай ударени. Вож дӀахо с ударением дараш санна, укх сукун долаш дола яна ударени ю вай. إيلاف, и, укхаза я латтар зӀамига я да, я да ер ударение указывает на и. И, ла, укхаза алиф латт, ер санна ударени жи шаккхе. إيلافهم, إيلافهم رحلة, хьамзати лам пропустить ду вай, шинна соединять ду вай. رحلة الشتاء. Одно слово, юкъе мадд я укхаза. Удлинять де деза. والصيف. Вас, сод хьалоац вай, алиф лам пропустить даь. والصيف ца оалаш, والصيف аьнна, укхаза я тоже удлиняем. فليعبدوا, ударение. فليعبدوا رب, удвоенная ба. هذا البيت. Укх Къуръана тӀа ер красный выделить даьд, Даьла хьоахавеш моттиг я, АллахӀ вувцаш да цига чу. Вешта дӀахо Къуръана тӀа Ӏаьржа да са цу вообще укхун внимание. Из АллахӀ хьоахавеш моттиг хилара укх тӀа выделить даьд из красный. فليعبدوا رب هذا البيت. Хьа ударение, зал лам хьалоац вай. هذا البيت. الذي, отдельное слово. أطعمهم отдельно. Значит, если вӀаштӀехьа укхаза тоже можно удлинять. الذي أطعمهم. Так, я мим, я мим вӀашагӀтехача идгӀам хул цо. الذي أطعمهم من. Цхьатарра ши алап ма дий из, бахьанца соединиться даь идгӀам хул цо. الذي أطعمهم من. Укх нуна лакхера сукун скрыть даьд, поэтому ер через нос гӀунна. الذي أطعمهم من جوع. Я танвин скошенный латт, нийсса ца латташ. ТӀаккха вай хьалха аьннача беса, у е шоллагӀа дола нун латташ хилча санна яхаш да ер. Ер шелли юстара даьккха латташ хилча, укхун тӀехьа цхьа правило я. Или идгӀам ду укхун тӀехьа, вов доагӀандаь соединяться деш нуна вов хьаде деза, через нос гӀунна йоалаеш. Или через нос гӀунна йоалаеш я Ӏайн, я нун танвина через нос гӀунна йоалаеш ала деза яхаш да знак ер. Но хӀанз укхун тӀехьа вов ма доагӀий, укхаза идгӀам хул вай. من جوع وآمنهم, яӀни укх мима лакхера сукун скрыть даьд, хӀана ер через нос гӀунна йоалаеш, укхунца соединяться деш идгӀам деш хила дезандаь. وآمنهم من, хьал укхун лакхе сукун долаш да, значит, من чисто хьагуш доаккх вай из хӀара. Лакхе сукун бӀарга ца гуш хилча ихфа ма дой вай. Ихфа яхар через нос гӀунна йоалаеш удлинять ду вай из. А цӀена ший сукун бӀарга гуш хилча من хьагуш доаккх вай из, ший долаш из. خوف, я вов перед точкой долаш да вов, тоже я и вов ераш удлинять ду, два, четыре или шесть букв, знак. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.